Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala men erselehullahu rahmeten lil alamin ve ala alihi ve sahbihi ve ihvanihi ila yevmiddin. Kardeşler, genelde şöyle sorular geliyor. İmkanı olduğu halde zekat vermeyen, vermek istemeyen kişi kafir olur mu? Zekat vermeyen kimseleri tekfir eden insanlar var. Malum, bunu belki çoğunuz biliyorsunuz. Ve bu konuda seleften naklettikleri haberler de var. Dolayısıyla biz burada konuyu uzatmadan sadece ihtilaflara değindikten sonra kısa ve net naslar üzerinden kendi tercih etmiş olduğumuz görüşü ortaya koyacağız inşallah Teala. İslam dininde Allah Subhanahu ve Teala'nın emrettiği bazı farzlar vardır ki terki küfürdür. Tıpkı namaz gibi. Bazı farzlar da vardır ki inkarı küfürdür. Bu da tıpkı gücü yettiği halde orucu tutmayan bir kimse gibi. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an'ın birçok yerinde 80 küsur defa namazla beraber zekatı da zikretmiştir. Bu ibadetin Allah Subhanahu ve Teala katında ne kadar büyük bir ehemmiyete sahip olduğunun en belirgin delillerinden biridir. Allah Subhanahu ve Teala'nın namazla zekatı birlikte zikretmesi. Aşağıda zikredeceğimiz hadiste de Ebu Bekir radıyallahu anh zaten ne demişti? Her kim namazla zekatın arasını ayırırsa onunla savaşırım. Selef arasında işlemiş olduğu günahlarından dolayı bir Müslümanı küfre nispet edip tekfir eden kimse yoktur. Hatta günahından dolayı Müslümanları tekfir eden insanları havariçten saymışlardır. Lakin İslam'ın farz kıldığı emirleri günahlardan ayırıp bu farzları terk eden kimseleri tekfir eden alimler vardır. Tıpkı Said İbni Cübeyr rahimahullah ve İmam Ahmed İbni Hanbel'in bir rivayetine göre. Bu kısa izahtan sonra insanlara en müşkil gelen durumlardan biri de zekatı terk eden kimsenin hükmüyle alakalı durumdur. Bu konuda alimler kendi aralarında ihtilaf etmiş olup 3 görüş mevcuttur. Her görüşün de kendine göre getirmiş olduğu deliller mevcuttur. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde Arap kabilelerinden birçoğu topukları üzere dinden irtidat etmiş ve gerisin geriye dönmüşlerdi. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın hilafeti Ridde savaşları ile geçmiştir. Ebu Bekir radıyallahu anh zekat vermeyen kimselere mürtetlerle savaştığı gibi savaşmıştır. İşte Ebu Bekir radıyallahu anh'ın zekatı vermeyenlerle, mürtetlerle savaştığı gibi savaşması, bazı kimselerin zekatı vermeyenlerin sahabe döneminde kafir olduklarına dair icma ettikleri gibi bir görüşün ortaya çıkmasına sebep olmuştur ki, misalen Abdülkadir bin Abdülaziz El-Cami isimli eserinin 2. cildinde bu görüşü savunmuştur. Biz ümmetin arasında ihtilaf etmiş olduğu konuları ortaya koyarak bunları tartışmayacağız. Ancak ümmet arasında tartışmalı olan bu mevzuda racih olan görüşü kısa, net ve delilleriyle ortaya koymaya çalışacağız. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edip de ondan sonra Ebu Bekir radıyallahu anh halife seçildiği ve Araplardan bazıları dinden döndüğü zaman Ömer İbnül Hattab Ebu Bekir radıyallahu anh'a şöyle demişti. Ey Ebu Bekir, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insanlarla Allah'tan başka ilah yoktur deyinceye kadar savaşmakla emrolundum. Kim Allah'tan başka ilah yoktur derse malını ve canını benden korumuş olur. Ancak İslam'ın hakkı müstesna. Onun asıl hesabı ise Allah'a kalmıştır. Buyurduğu halde nasıl olur da sen insanlarla savaşırsın? Keyfe tuqatilun nase ve kad kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem umirtu en uqatilen nase hatta yekulu la ilahe illallah. Bunu söylemiş olduğu zaman Ebu Bekir radıyallahu anh Allah'a yemin ederim ki namazla zekatın arasını ayıranlarla mutlaka savaşacağım. Dikkat edin kardeşler, Ebu Bekir radıyallahu anh böyle diyor. Her kim namazla zekatın arasını ayırıyorsa mutlaka onlarla savaşacağım. Fe inne zekat hakkul mal, yani muhakkak ki zekat malın hakkıdır. Tabi bu tartışmalardan sonra Ömer radıyallahu anh Ebu Bekir radıyallahu anh'ın görüşüne rücu ediyor ve hatalı olduğunu kabul ediyor. Ve böylece zekat vermeyenlerle Ebu Bekir radıyallahu anh orada hiçbir ihtilaf vuku bulmadan mürtetlerle savaştığı gibi savaşıyor. Tabi bazı alimlere göre bagilerle savaştığı gibi savaşıyor diye nakiller de var. Fakat burada doğru olan Ebu Bekir radıyallahu anh'ın onlarla mürtetlerle savaştığı gibi savaşması. Bu hadisi Bukhari, Müslim, Tirmizi, Nesai, Ahmed İbni Hanbel Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet ediyor. Bu hadisin zahirinden bazı ulema 2 şekilde hüküm çıkarmıştır. 1. Zekatı mutlak manada vermeyen kimseler kafirdir. Her kim
nisaba malik bir mala sahip olduğu halde zekat vermek istemezse kafir olur. 2. Zekatı inkar etmediği halde vermek istemeyen ve bunun için savaşan kişi kafir olur. İşte Hanbelilerden bir kısım alim böyle söylemiştir. İbn-i Teymiye rahimahullah ise yukarıda nakletmiş olduğumuz haberden dolayı zekatı vermemek için savaşanların kafir olduğunu söyleyenlere bu hadiste delil vardır demiştir ki onun bu sözü kendisinin de bu görüşe meylettiğine delil addedilebilir. Üçüncü görüş şu kardeşler. Cumhur, Müslim'in, Ahmed İbni Hanbel'in, Ebu Davud'un ve diğer sünen sahiplerinin rivayet etmiş olduğu şu haberden dolayı zekatı vermeyen kimseleri tekfir etmemiştir. Bu hadis şudur meal olarak. Altın ve gümüşü bulunup da onun zekatını vermeyen kimse için kıyamet gününde ateşten levhalar hazırlanır ve zekatını vermedikleri o altınla gümüş üzerinde kızartılıp onun yanı, alnı ve arkası dağlanır. Bu levhalar soğudukça miktarı 50.000 sene olan bir günde tekrar kızdırılarak iade edilir. Kullar arasında mahkeme bitinceye dek bu böyle devam eder. Sonra imma ilel cenneti ve imma ilen nar. Yani ya cennete gider ya da cehenneme gider. Hadisin sonunda bu vardır kardeşler. Bu sahih bir haberdir. İmma ilel cenneti ve imma ilen nar. Eğer salt zekatı vermeyen bir kimse kafir olmuş olsaydı bunların cennete gitmesi mümkün olmazdı. Niçin? Çünkü Allah subhanehu ve teala kafirlere cenneti haram kılmıştır. Bu hadise ve değişik haberlere istinaden zekat vermeyen kimselerin inkar etmedikleri müddetçe kafir değil günahkar olduklarını söylemişlerdir. Lecnetü't Daime'nin bu konuda verdiği fetva şöyledir. Her kim farz olan zekatın farziyetini inkar ederek terk ederse kafir olur ve namazı geçerli olmaz. Her kim de farz olan zekatın farziyetini bilerek tembellik ve cimrilikten dolayı terk ederse kafir olmaz ve namazı geçerlidir. İlmi Araştırmalar ve Fetva Daimi Komitesi Fetvaları cilt 10 sayfa 143 ila 144. Bununla birlikte ulema zekatı vermeyenlerle savaşılacağını beyan etmiştir. İmam Malik rahimahullah şöyle der. Allah subhanehu ve teala farzlarından birinin inkar etmeksizin bir kimse men edecek olur. Müslümanlar da almaya muktedir olamazlarsa ona karşı savaş hak olur demiştir. Hulasa delillerden ortaya çıkan ve racih olan görüş şudur. 1. Zekatı cimrilik ve tembellikten veya başka bir sebepten dolayı vermemek küfür olmayıp haramdır. Bu kişi günahkardır. 2. Zekatı vermediği halde bir de bununla beraber vermemek için ordu toplar savaşırsa bu kimse kafir olur. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın zekatı vermeyenlerle mürtetlerle savaştığı gibi savaşması buna delildir. 3. Sahabeden zekatın terkinin küfür olduğuna dair icma nakledilmesi kat'i değildir. Bunların kat'i demiş olduğu biraz evvel nakletmiş olduğumuz Bukhari hadisi Ebu Hurayra'dan rivayet edilen Bukhari hadisi. Orada bu insanların zekatı vermemek için toplandıkları beyan edilmiştir zaten kardeş. Bunu da izah ettik. Kaldı ki Müslim'in Ahmed bin Hanbel'e rivayet etmiş olduğu haber buna muhaliftir. Bunu da yukarıda rivayet ettik. Bu mealen şöyleydi. Altın ve gümüşü bulunup da onun zekatını vermeyen kimse için kıyamet gününde ateşten levhalar hazırlanır ve zekatını vermedikleri o altınla gümüş üzerinde kızartılıp onun yanı, alnı ve arkası dağlanır. Bu levhalar soğudukça miktarı 50.000 sene olan bir günde tekrar kızdırılarak iade edilir. Kullar arasındaki mahkeme bitinceye dek bu böyle devam eder. Sonra da İmma ilel cenneti ve imma ilen nar. Yani ya cennete gider ya da cehenneme gider. Burada biraz evvel de izah etmiş olduğumuz gibi eğer bu kimseler salt zekatı vermemekten dolayı kafir olmuş olsalardı cennete gitmekte muhayyer bırakılmazlardı. Çünkü Allah subhanehu ve teala müşriklere ve kafirlere cenneti haram kılmıştır kardeşler. Ayrıca Tirmizi'nin sahih olarak Şakik İbni Abdullah rahimahullah'tan rivayet etmiş olduğu haberde bu konuda sahabenin sadece namaz konusunda icma ettiğine dair bir delildir. Bunun haricindeki ameller için icma iddiasında bulunanların icmasını da bir nevi tekzip etmektedir. Haber şöyledir kardeşler. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı namazdan başka herhangi bir amelin terkini küfür saymazlardı. İşte bu sahih nakiller zekatın sadece terkinin küfür olmadığına, sahabenin namazın terkinin küfür olduğuna icma ettiğine dair delildir. Ancak her kim zekatı vermez ve bununla beraber bir de zekatı vermemek için savaşırsa işte bu kimse kafir olur. Yine de her şeyin en doğrusunu Allah subhanahu ve teala bilir. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.